wénten iling-iling kolaborasi saking Jakarta Group. Bilalang. Bantuku samangkana kekiuk. Enak sira lemah, lemah, matur lawan sira Dewa Prabu. Iya, iya, kau mesti mangke mijil sira Pandu. Ingatan ini. Ini ring sira Dewi Drupadi. Watekaning sira Ratu Kesawa Guru. Yoi mangke caritanang pepakeman sira Pandu Pati. Watekaning watekaning Pandawa. Satu, baterai tinggal 15%. Dadi mangke nekenang pepakeman ranané. Manggala sira Dewi Drupadi. Napa piparaya kumadi. Sié. Ingandika Hyang Ibu. Sabi-sabi. Ulun matur jeng pangkaja ingandika. Ya, ya, mangke kadiang paran Ibu. Riwus pekawanan prapta marwati kanang Kandawa parasa. Lunga wada. Kananing sira kaka Pandawa parasa. Tumpur ginawe wateking tanunya. Dadi tan sipi, panas kapane ulun Ibu. Mangkana, mangkana sira. Riwus amangkan saturan sira Dewi Drupadi lawan sira Panupati. Wantian mawa jara sira Sarjawa Manohara riwus sira. Udah. Nanaku Drupada suda pokah. Cening, cening ayu anaké jegég buka Déwi. Atepunge makeber sing mempas cara raos déwané. Cara aturi déwané adi jani. Sing gigisan, sing gigisan buat sebet ati mimih. Nyingak buat belin, belin di déwané wateking Pandawané ajak makejang. Mara neked dini di jagat. Ané madan Pandawa paras suba kapungsang bangsa. Kéto, kéto. Yoi mangkana ling sira Pandu Patni lawan sira Dyah Drupadi. Manggala juga sira Nata Kesawa. Beparenga mampang ojar lawan sira wateking Pandawa bersama. Mangkana juga wateking kanang Pandawa bersama. Yan pinih aduan. Wenang saturan sira Nata Kesawa kayangan. Ayu, ayu ingali ke manastapa. Papan Yaya Tiki Yasa Kirti kinaran maruan. Sira Sang Hyang Surapati, wipraya paweh, wipraya paweh, anugrah, anugrah kelawan kita. Mangkana, mangkana. Riwus samangkana, aturan sira Nata Kesawa lawan sira Déwi Kunti. Adi ketek-ketek, mudah-mudahan semua sudah nonton. Sira Bima Sena. Niki ring Batur, Pura Batur, Kecamatan Bakti. Ibu. Kadi apa, kadi apa? Yo ayu tiki Bima Sena tan parang sing demen si aku. Yén muni unduk kesahé guling di Astinapura. Jeg sing suud-suud. Sing suud-suud wateking Pandawa mangguh kamarasapan. Mangguh kalimanan kasangsaran. Menawa ibu natan mangguh. Wikasya Ki Duryodana. Lembut Tegalalang, lagi. Isubané suud nunyung balé sigala-galané madalih lakar aturang. Madalih nunas pangampura. Ngemang wateking Pandawa, ngemang wateking Pandawa tanah kapesan. Dini di Kandawa Prasta. Isubané neked lantas dini di Kandawa Prasta. Tanah kéngkén ja panes bara cara neraka. Kahuni wan wateking niki. Yan kadi rasa Bima Sena, yan kadi rasa siapa? Aja manusa. Entik-entikan sing nyak idup di tanah. Genep sira Bima Sena tan tumut, tan tumut dinawi kanan soya. Mangkana, mangkana sira. Riwus samangkana karena di sira pati-pati kayu. Ujar, ujar sira pati-pati. Cening, cening Bima Sena anaké buka Déwa cening. Sangkaning mula I Déwa pawakan patut. Bebelogan I Déwa matur kapining mémé. Mémé suba nawang. Nak mula monto, mula monto pinablang. Ané jani dadi mémé ngidih kapining I Déwa cening. Sawiréh I Déwa ané lakar lantingin mémé. Nangun suba jegara ané jani. Nabdabang buat atin-atin I Déwa. Kéto masih dadi pangabih pelin I Déwa ané jani. Ya, bener I Déwa ngaba pamrintah kéto. Ané jani. Sulukang, sulukang bakti I Déwa. Ngaji buat pertiwi ini di Kandawa Prasta. Dumadak, dumadik sih. Ida Sang Hyang Parama Kawi. Sida geni matemahan tirta. Wisia sida matemahan amerta. Kéto, kéto. Angen-angen sira Bima Sena riwus, angen-angen sabdan sira, sira. Pun, Nabi kari songo. Sira. Ingani ke ini. Waduh, kosamo kenapan singsa sira Bima Sena matur mangkana lawan ini. Kosamo kenapan. Ya, tadi mangké. Bungut, bungut sira Bima Sena. Ratu, anang yakin di kandang Swajanegara. Lah, enak sira mangké. Waduh, dadi yakin. Akit-akit kandang Swajanegara bisa ya mangkana. Durung asat pepalangan sira wateking Pandawa prasawa. Wadya karena ana ling ngabar-abar cetane ngambala. Jadi, tumedun pusira Sang Hyang Surapati marwata di kandang sana. Sida mijil pusira Sang Hyang Surapati cetane ngambala. Kruna srutin temaka prasama. Wanyama-nyama riwakian sira Betara Kayumas. Nah, cening, cening Pandawa anaké. Cening. Duh, buin Déwa matur kapining manira. Sawiréh manira suba nawang. Kénkén buat pangéweh I Déwané neked dini di jagat Kendawa Prasta. Beneh saja sara raos Nata Késawa. Sawiréh né ané madan Kang Yasa Genggoda di jagat. I Déwa mapidabdab ngingkinan ané madan swaja karya. Nangun ané madan panegara. Sing ja luh yén rasa yén lakar nangun ané madan negara. Nang I Déwa, dulukang yasa kerti I Déwané, nglarang yadnya. Yadnya dini di Ibu Pertiwi. Sawiréh nak makejang mayadnya dini di jagaté pang cening nawang. Ida Sang Hyang Indra, Bapa Sang Hyang Indra masih mayadnya dini jagat. Yén sing ada Bapa dini di jagat, sing ja ada ujan, kéto pang I Déwa. Kéto masih Ida Sang Hyang Surya nak mayadnya masih dini di jagat. Yén sing sangkaning yadnya Betara Surya, sing benung idang sarwa praniné idup dini di jagat, pamekas sarwa latané sing idang idup di jagat. Kéto masih Sang Hyang Bayu nak mayadnya dini di jagat. Yén sing sangkaning yadnyan Ida Betara Bayu, sing idang I Déwa mahakian di jagat. Kéto, kéto ya cening. Ané jani jalan. Sulukang, sulukang yasa kerti I Déwané ngupapira buat panegara dini apa? Ini nangun ané madan negara ané rahayu. Kéto, kéto. Ayo, mak, anu panugrahan sira. Apa kelawan kita? Lomakana sida. Kita dadiaken kunang swaja karya. Dadiaken kunang swanegara. Jati semat. Kang kinaran niki panegara, natan lén sira Indra Prasta arannya mangkana, mangkana. Iwa samangkana sabdan ira sira Betara Indra. Wantian sumahura sira wateking Pandawa Prasangga. Silih ingandika Betara. Yan duhu tuning mangkana kadi pangardika. Paramaning suksma, paramaning suksma hidup sira wateking Pandawa kaya mangkin. Lah, sira mangkin, sira ingandika ngrejegaka mangkana, mangkana. Nah, anakku wateking Pandawa kita bersama. Mangkana juga Nata Késawa. Astungkara jaya jaya lingku kita bersama. Mangkana sida sidaning gawe. Ginawe kanan panegara. Gemah ripah loh jinawi. Urip sarwa prani katekaning wateking Pandawa. Sida kita. Mangkana. Ya mangkin sira bapa bipraya pamulih paruwatan kanang kayangan. Gumantuk mur paruwatan kanang aji. Yadnya, yadnya kita bersama. Ya, ya mangkin mampah sira Betara Indra. Anakku wateking Pandawa Prasama. Apan mangkana ling sira Betara Indra. Iya, iya mangkin. Yéna dadiaken kanang swanegara. Lah sira sulukaken bakti kelawan sira Ibu Pertiwi. Aji pinangka negara mangkana, mangkana. Singgih, ingandika Hyang Ibu. Wah, sigra enak sigra pada lumampah. Mangkana Bima sida, tumut juga lawan Hyang Ibu. Enak sigra dadiaken kanang swanegara. Lumampah. ratuning raksasa kapineran sirané dia kala mahitra idan duwejana. Wapantan parama suka ri tuasira. Ri praptaning sira wateking Pandawa marikanang Kandawa Prasta. Wapantan punang wateking raksasa bersama. Watekaning Buddha kala Buddha kala Purayana menti kanang Kandawa Prasta. Yoni pitanian hidup awawas awawasa. Suamakan. Jaritanang maki pawijilan sira wateking Tanuja Pursama marwat di kadang sama. Berarti ada kebenaran. Iya, iya. Yai Ratu Ningo Wateking Tanuja Pursama. Oke. Loh sigra purnata. Wacana tangkil. Lawan sira Déwa Prana. Lamakana sira. Umatur lawan sira Déwa Prabu kapan ata manusa kumanjing kawan ikana buana cali. Makanya. Ada Bang Wahyu. Waru, waru, ri pawijilan sira ratu di kanang raksasa. Waru, ratu di kanang wana jala. Duwin sira Sang Hyang Kalan Takul Baku. Petran Lukman Wir Surya Agabar. Wansah sira Sang Hyang Wasmara Pati. Apa kadiu sira Kodawang kali? Ya, Nabi Narendra, benang lumampah, Durgama, ya, ini. Duduk kepatuhan. Kutug ikanang rat muang nglencong ikanang jelani. Wah. Kaya mangké, geleng-geleng ri pawijilan sira duata kaya mangké. Prabu mata kita bersama. Wapan sira tuan Ciparayu Padani pada tuang sama berada. Awas, awas, Pramadina sira, Ditya Kala, Mahendri, Nanda Wacana. Wapan Wiparayu, Wanurahat Gunang Kagindu pitu lawan sira wateking Tanuja bersama. Uretan ku kita sedaya. Lan mitanian sira tuwata. Menyiluri kawaraning Parwata. Wapan karmu di tuwata. Waduh kita bersama. Mawarah sira hana manusa. Umanying mriko hananang sira Kandawa Prasta. Jaya makelah sigra waraken talingantu kita bersama. Mangke hidup sira tuwata wiparayana ngalaken kunang bayu sabda idep. Wamijilaken sira wateking buta kala buta kali. Jin setan kamang samar liak demit. Lama kada sigra. Angemit, angemit yaya deki Kandawa Prasta. Yananu malih manusa kumanyinga. Tinangan, tinangan, tinekap, tinekap. Pejahaken ida bersama. Mangkana, mangkana berita. Iya, samangkana kramanira sumawur sira wateking Tanuja bersama. Siap! Ya! Narendra! Yan mangkana kadi pangandika. Yan mangkana kadi pangandika. Tumut, tan piwal sira wateking Tanuja bersama. Iniring, iniring lawan ingalika. Lah sigra mangke. Wetuaken kanang kawisesa. Wargita rituas sira kala bintang wacana kaya mangke. Wah, mama kana mangke. Enak sira, yanda yanda putri, wah, sira tuan temangke. Wah, ada dia, ada dia. Beres. Inggih sira kala sungsang manggala. Wapan duduh di sira kala Ditya Mahendri Dana Wacana. Jaga-jaga kita, jaga-jaga. Sira kala samsam, karya ngawin tuan kala kesiki kanang wadu. Iya, iya. Yoi, wonten ing kala ludra kadekaning kalika kita prasaba. Murake, murake kita prasaba. Wapanana pakon sira Prabu Nitya Kala Makutri Tanda Wicana. Wapanana manusa humanying mariwat likanang wada. Panganan, panganan, teka pejah tanah sira prasaba. Oh, sawa sira wonten ing kala ludra madya anu manusa wani dateng mriki. Manusia! Manusa ira apa para yujana teprapta. Menawa natan maweruha. Menawa natan maweruha kita para durga manikanang wana jana. Yanangan kita lawan urip ta. Pamuli, pamantu kita bersama, lama karena tanah, sira wonten ing kala ludra bersama. Angen-angen sira Dananjaya, Madya tan sipi krodani mangke. Kada dia. Kala ludra karuru kara rupanmu. Apa, apa, apa? Aku tanya sang apa yang dipakai? Wah, makanya kita mau ruku. Ya, ya, tinggi Dananjaya karena ya. Yang mana kadang Prabu? Ya, ya, tinggi. Mati. Ya, tuhu kita perlu. Enak sih dia pada papan. Ringen itu, aning parwata, aning samudra. Enak sih dia pada cakap. Woi. Manusia, lomba kita cangkok di mangka aku salah satu. Oke, aduh, pejah, pejah kita bersama. Wih. Yo, yo, manggala sira Bima Sena ari sauripa. Wonten ing tanuja kala ludra kita prasada. Menawa kita jumawa riwus sida ngasuraken ranten kaprasada. Yaya tiki Bima Sena. Pemade kanang Pandawa. Tan mundur sekapak lawan kita bersama. Yan tan rempak, bahu kiwa tengenku. Tan mawedi sareng iki Bima Sena. Wah, anu muah kawise satu. Wenak sida-sida pada cetawakan mati. Iya. Wapu karasa dinta bersama. Sigar, sigar di keramat ini. Anu muah kami sesatu. Orang ke mangke. Wih, Prabu Kala Mahiti. Wah, sira tapaki kawiséan sira. Wih, mesti mangke. Ayo mijil sira Prabu Dandu Wacana saya mangke. Hadir. Wah, angen-angen sira Détya Kala Mahiti Dandu Wacana. Wadya anuang. Ireng angusak-asik. Kawisayan ira wateking buta kala buta kali bersama. Menawa Bima Sena Haranta. Menawa kita natan maweruh adi apa? Dijayanira sira Kala Mahiti Dandu Wacana. Ayu kita jumawa. Ayu kita bawa. Wes sida hangat sora keluar teki buta kala buta kali bersama. Oke, wah, kawisésan tu. Wah, sida. Aku beri kawisésan sira Prabu. Wah, dia tan sida pinoles koran sira Bima Sena kaya mangke. Sida. Wah, raksasa cori-muri kueh larasan. Luir wak jepala kata apa? Siaku Bima Sena, kesatrianing Kanang Pandawa. Tan mundur setapak lawan kita. Paling kita raksasa cori-muri. Sira Dewa Ruci, alah di aku. Itu mangke, ayo kita ke Mejar. Wah, sira, temuaken kawisésan mangke. Wah, dadi sayan makueh larasan tu Bima Sena. Weh, wateki kanang panuju kita bersama. Wah, sira tangkepi. Papan jumawa sira Bima Sena. Nah, pangan, pangan, tadah, tadah sira Bima Sena. Mangkana dari dulu. Ayo, ingani kesensaya. Nah, ante kamu rumuhun. Ante kakerumuhun sira wateking panuju bipraya bilengal sira Bima Sena. Woi. Bapak. Pejuah, pejuah, kita bersama pejuah. Dijaya juga kita Bima Sena. Bima Sena hayat makueh dadi laku. Ayo, ayo, kita makan ruhut. Oke, nak, enak sih kita. Apa kita jaya sira Prabu Mahiti ada. Wah, yan makanan enak sih pada pampangan. Luwih. kenang jagat rahayu. Waduh. Waduh. Nanak. Nanakku Bima Sena bakal aturan. Dadi angen-angen sira papada Sang Hyang Iswakarma lumihat ri kramata. Apan perdana kita gawe kasor ring anak Yuda. Dong tumben, tumben kalah I Dewa di peperangan. Tumben I Dewa kasor. Sing bena I Dewa nawang, sing bena I Dewa menyet. Apa ane mawinan I Dewa kasor? Wani jani, bapa, bapa paweh ajar-ajar, melahang pesan madingeh. Krana ne I Dewa kalah di payudan, pilih-pilih landinging wateking buta kala. Sawiréh I Dewa ajak lelima, sing idang nyumyum Betara Kala di paukudan cening ida. Nu I Dewa ngelah idep lakar nguasain tanah ini di Kendawa Prasta. Sawiréh trimalane nu neked di awak cening. Ane paling mautama, ahangkara adane. Yen cara nak jani ngorang, egoisman I Dewa ne gedé. Tuh ane makawinan. Yen suba wateking manusa, ngelah pineh lakar nguasain jalan, kar nguasain barang, kar nguasain jani. Sing idang, sing idang neked, bena lakar apa ane lagi. Wani jani bapa mapawarah, apa ini Dewa? Sawiréh Kandawa Prasta nene cening. Ada dini di jagate sangkaning wit pasuecan Ida Betara Siwa, Ida Betara Brahma, itu masih Ida Betara Wisnu. Trimurti ngadakan jagate dini di Kandawa Prasta. Ane jani bapa mapajar kapining I Dewa. Sat Kerti ning Tuhan patut I Dewa gelarang di jagat. Sawiréh Ibu Pertiwi nene suba sakit, suba sakit. Nutup wat kemomoangkaraan wateking manusa. Sawiréh pai manusa ane ngidang lakar ngemelahang, lakar masih nyelekang ane padan. Sawiréh manusa ngelah tri para pada itu. Sat Kirti ane orang bapa jani. Beneh I Dewa bisa mupa pira ane madan Danu Kerti, Jagat Kerti, itu masih Wana Kerti dini. Wana Kerti sing ada len, tuah tongos pangkian, tongos pasayuban wateking satu ajang kejang. Itu masih i manusa malih dedaran, malih pepanganan, tunas amerta di jagate, tuah di kapining wateking sarwa. Yen nu I Dewa ngelah pikayun lakar kuasa, lakar wangun ane madan paneman duwe, sing lakar neked tetujon. Itu, itu pasti. Aduh, ben musik pesen bapane kapining I Dewa. Sawiréh i manusa malakar ban panca maha buta, pang bisa mesti I Dewa ngajiang apa lakar-lakar I Dewa. Ada malakar uli tanah, ada malakar uli api, ada malakar uli angin, ada malakar uli iyéng. Yén I Déwa sing bisa ngajiang ané madan gumi, beli kénkén guminé lakar sida sih kabéh. Karo ané jani lantas guminé katibén baan gering aku, tuh makejang sangkaning karman ya i manusa. Sing bisa matur suksma kapining Tuhan. Itu, itu, itu. Panumalan Ida Betara Siwa ngambil genah lelima dini di jagaté. Ané madan Tua makejang uripin muana. Ida Betara malinggih di sisi kangin. Ané madan Sadya Jata, oh, ané madan angin, angin. Di sisi kelod Ida Betara Siwa ngambil genah, ané madan Bama Déwa, oh, rangkaian api, yén sing bisa Déwa nyaga, api ané lakar rusak. Di sisi kauh ada ané madan Tat Purusa, Ida Betara Siwa maweh ané madan uriping pertiwi, yén sing bisa Déwa nyaga pertiwi, longsor tanahé. Adi sisi daja Ida Betara Siwa ngambil genah ané madan Agora pangilihan. Agora to sing ada leh kawisayan yén di jagat. Melabar agung, tsunami, bisa masih mijilang ané madan kita. Itu, Pak. Di tengah raris Ida Betara Siwa paragayan Isana pangili menawa. Ida paragayan Sarwalata, sangkaning wana calane wenang jaga Ida. Itu, itu. Nah, amun tu malu bapa maajar-ajar kapining Déwa, pang bisa Déwa matur suksma kapining jagat, matur suksma kapining paweh Déwa. Pamekas ada né dini lantas nunas pasuécan Ida Betari Danu sing ada. Sangkaning pasuécan Ida Betari Danu, ngicén minakadi watek manusa, nunas ané madan amerta marupa toya, sing idang Ida lakar ngayeh, sajabaning Ida Betara satu. Ida cenik. Lan sajan mupu pira, danuné apa kita? Pang idang dewa raga di tebenan di sisi kulon, nunas amertan Ida Betari. Itu. Nah, ada jadi jalan tutup pecalan bapa né. Lakar temu ke dalam wana. Mulat karo lawan sira Mahesri lan Déwa Jana. Apa nitya semaya lawan semayan Ida Betari. Iwa sama kana karena di. Sapa anira sira Sang Hyang Iswa karna mangkin. Agiat gargita ing arpa sira Bimasena. Sira. Wimanika Betara. Bersama kena singsal, singsal paling polah sira watek ing Pandawa bersama. Ya, mangkin sigra lumampah. Tumut saya teki sira Bimasena lumaku. Amejelah anyumya sira buta kala kang kilaran ditya kala mahuda. Wah, yan mangkin sigra laki-laki. Adiakan ikanang panyumyan. Nak sigra lumampah. Bimasena hari kita hadué purusa. Ngajak Betara menemai mesatu cai kabeh. Wah, menangun sira. Wéh, Betara. Betara Werda Sang Hyang Wiswakarma, Begawaning swarga kita. Apa-apa prayudanan dateng meraki kayu bakti. Umi luhur ri payudaning mong, katekaning sira Bimasena. Walah, lamakan sira, sira Déwa Mahesri mau. Walah, walah, walah. Waduh, modar tua sira Begawan Wiswakarma. Nana! Nanaku, Ditya Kala, Mahendri Datu Janu, dadi lumangku. Lenggana ri saturanta lawan sira bapa. Kaya mangké bapa tutu medun, kaya mangké apan. Dinutur lawan sira Sang Hyang Tri Semaya, utamanya sira Sang Hyang Brahma. Anuta sira bapa lambang. Apan lugitan bapa siksa di pelaja. Apan kita nitya semaya lawan semaya lawan sira Betara. Inget ki Déwa dugas pidan. Tatkala I Déwa pawéh panugrahan Ida Betara Brahma. Yén ada manusa seluk nglarang sadu darma di gumi jagaté, I Déwa suba majanji lakar ngaturang tanah dini. Khas Kandawa Prasta dini lakar tangiang ban swargané. Wani jani dadi kangkang anaké buka Déwa. Sing menenyang aturan tanah ini. Oh, pelih yén rasa yang bapa kapining selayang. Gitu, gitu, gitu. Wani Déwa nawang. Wadya tan sida pinales krodan ira sira Déwa Mahitri dan Déwa. Krodan. Betara Wiswakarma lenggana kita nutur lawan sira Prabu Mahitri Danu. Makumbu-kumbu wolah tu lawan mo. Lama kena maweruha Betara. Paripolah sira Mahitri Danu Cana semaya juga angemit. Pramanira sira kata prasta kayumané. Ramakana juga kita maweruha. Sira wateking Pandawa prapta kayumané. Tan anglaraken kunang prasta. Tan nglaraken paparacita. Tan nglaraken palugra lawan wateking buta kala sang angwasa wasi riki para wateking kanang Pandawa prasta. Ya nimitanian. Pageh sira Daitia Maitri kalau dadep mangke amit kanang Pandawa prasta. Makana, makana Betara. Wah. Waduh, akuéh, akuéh larasanta mapi maweruh kita ring katatuaning i kanang-kanang. Sira bapa adué kanang swadarma. Amatutaken, singsalaken juga sangapa wenang dinawe i kanang wewangunan marwata i kanang. Kita madalih angemit i kanang Pandawa prasta. Kéwala kita angawé dijaya. Nyawe sakit yén wateking manusa prasta. Yan mani kita mangke kangkang ri kauripan. Kanurungan somya dinawe di sira Sang Hyang Wiswakarma mangke. Jadi aku napa kita? Tumut, tumut, pawéh, tanawé, barahan. Oh, dia sayan makuéh kaya mangke. Ya tuhu kita berdua, ya tuhu Betara Sakti. Lah, sigra tapeki, kadi jayan sira kada Maitri dadi wacana mangke. Wah, dan mangkana idep kita, enak sira temungaken kawisésan mangke. Kala Mahendri Dandu Wacana mangke. Nah, sigra waraken kalenganta kita magrua, mangkana juga wateking Pandawa kita bersama. Mangke hana panugrahan wara nugraha sira Sang Hyang Wiswakarma. Yan ana manusa wipraya nglaraken kanang asta kosala, muang asta kosala, ginawe kunang wewangunan. Yadi parahyangan, yadi palemahan, muang pakuboning wateking manusa. Yan tan ngadegaken sira Sang Hyang Wiswakarma mangke, wenang tinadah sira wateking kanang buta kala buta kali. Tansah buta naga sesa ngaran. Ya, ya, mangke yan ana juga manusa tan nglarang irika. Tadaha sira Kala Détya Mahétri tanda wicang mangké. Yatna yatna kita. Yaya teki sira Sang Hyang Wiswakarma. Wipraya nyupat ke jayati. Wipraya. Lama kala kita kita. Mata Mahadéwa. Nata yatna yatna. Pura manikira kunang tatwa carita. Om Santi, Santi, Santi. Om.